Hola, buenas noches a todos. Ya saben, un saludo y a todos los que conocen, 82. Es muy importante este tema que tienen, pero sí, les digo aquí a todo el público y a los oficiales, pero principalmente hay que empezar por nosotros. Porque miren, desafortunadamente, muchas veces yo tengo un compadre y tiene el padre, ay, mi compadre, ¿cómo está? Pero ¿por qué no vamos a hablar con él? ¿Sabes qué, compadre? Sea mi compadre, sea mi hermano, sea mi amigo. Y si uno le habla, pues sí, yo lo llamé compadre. No será mi vecino, yo no fui compadre, yo no, hay que dar la cara. Por eso pasa en las ciudades esto, porque todos hablamos, pero hablamos escondiditas, y no es así. Así bien sea quien sea, porque ese problema yo me fijo aquí donde quiera. Todos nos quejamos, o muchas veces hablamos, pero hablamos a escondidas. Así, como les repito nuevamente, sea mi hermano, mi compadre, mi vecino, sea quien sea. Sí, compadre, me da pena, yo hablé porque yo necesito que le baje tu música. Y yo le hablé. Porque no sé, yo no fui, compadre, no, yo no fui, hay que dar la cara. Para todos estos problemas, solamente así. Y cuando darles una llamada, dar la cara con la policía. Sí, yo le hablé, vamos, acompañando al oficial, hasta el lugar donde esté ese ruido, ese sonido. Porque si no lo hacemos de esa manera, a pura llamada, si escondida, nunca se va a acabar esto. Sí. Necesitamos dar la cara a todos, ayudarnos todos con todos. Porque de casi todo el problema de los oficiales es difícil. Pero si nosotros damos la cara, estoy seguro que poco a poco esto se mejora. Bueno, esa es una parte. Bueno, otra brevemente, pues darle las gracias a todos ustedes, a los oficiales, por la oportunidad del evento que me hicieron, que hice. Pues yo estoy muy contento por esa oportunidad. Que hay es otro punto, a invitar a la gente, ya al Salón de acá Ramón, sea a esta oportunidad que me dieron a mí, invitarlos cada mes. Mejor tenemos ganas de cantar, de bailar, pues ahí está aquel evento. Sacamos fondos de esos negocios, de acuerdo. O sea, yo como por negocio, por lo que quiera sacar fondos para la ciudad. Pero cada mes está con gusto, va la gente ya a divertirse, si no, todo así con el ruidazo. Entonces les invito a todos los que estamos aquí, que ustedes lleguen la voz, que cuando alguien haga una llamada, pero que demos la cara. Sí, yo le hablé al oficial, sí, aquí estoy yo fui. ¿Qué pasó? Entonces solamente de esa manera, yo pienso que se va a ir controlando. Si no, de otra manera es difícil. Que demos la cara para bien de nuestro pueblo. Gracias. Gracias. ¿Alguien más le gustaría hablar acerca de este He's tema? basically saying about people's got to start saying already, if they call it in, they got to be the witness and tell people, you know what, I did it, so they can shut that party down, because right now, nobody's saying anything.